Dus als je dan explicaat, dan tende cada quien de tiene su responsabilidad y cada gente orina mister atende que parte aquí nan que menos no por mal usar algo para un manera de un poder para cual bon no tiene y de caso aquí juez a indicar e parte aquí nan también y se ver es importante para sobra nos tiene que tener de en consideración cada passo que nós fazemos, desde o caso aqui botim barra e gasto não, pero bota purba também para ora borrasse algo para bu não tem que vai mexer com gente, para bu não tem que vai quitar um gente fora de trabalho, para bu não tem que vai mexer com seus salários, que men e aceita o qual que aguardo, aceita exercício que aguardo assim ora e não na doana de caso aqui especificamente na airport, que a minha cotata tem rapport não também, dos que não apresentar dos de possibilidade não que tinha não, então me avisa lá que baby nasce. Passou nanta questionar se a cifra não aqui está bom se ou não. Me disse, ora não, lá que baby sequer nasce para nos dormir. Que me não promete que sei, então, bang assim aqui não. Me disse, sim, é importante para nós ter tranquilidade para operar. Passou para como vai vir airport algo hobby importante. Barcadeira também, o afta algo hobby importante. Passou, já acaba nos mirando e sinal não. De que tem consequência, so, por exemplo, me está wak esse man aqui de meio de comunicação com um de handler nan de lo qual ta barco nan ta indica que não vai cobrar extra gasto para motivo ta com cada vez barcadeira ta cera e não por llega e wara, so, nan também ta hasi extra gasto para vai timbia cor sol, bolo e bem back para sobra com e wafta cera. Que men in ambota mira ku tin costan consequencia nan ku tabai mas leu e nos mester recapacitar e besaki pese bota wata a media di caso di duana atia tambe como organizacion a vuxu mes beides a bin acerca den e caso paso nan ta ota tin un mente bisa un belang pa kiko pa sobra ku e sakinang des e welga nang akita hasinang danyo ta has un danyo komersyal sinang no por saka lo kwal ta bira nang pakete nang sinang no por haya nang karga des nating ku paga extra ariba jekimen ku otro palabra e libertad pa por representar trahado ta intacto e ta importante asa de un sociedad ku no sta pero e libertad di welga também vamos ter na consideração que está a sua consequência. E aqui não está caminhando com o juiz, não está a meta mira e parte aqui não.